Nini bwsa bo no malai agi. Ani bwsai khai je company o kam khai tongo yo hinwi sao Gurjung Nogor o Ducati company o, hwnkhe tabuk khai agi rok khai to masa waisa phaio sema o thangmani bo jesto masa thangmani sema company o, hwnkhe agi khai masa. Khorang kotor khe. Masa waisa phaio. Ai khe masa waisa rok phaio ta. Masa ekbar rok phai thango, hwnkhe phone rok khaiya, ang phone rok khaikhe ano kutugo. Tamoni bagwi phone khai nwng, wngkha daily no phone khai hinwi 10 bar rok khaiwi ekbar rok kok sao, kok saphano 1 minute rok. Hwnkhe aphuru bo ano sao, "Sir phai tongkha, kok sana somoi kwrwi," rok hinwi hino. Hwnkhe call khaikhe bo, "Nwng khatangya de, bisi bwsano maya nangya da, nwng ang khai hinta, nwng aro tongthok twi phano ano bwkha kwchangni nwng kok sala," hinwi hwnkhe bo kok rok saya ang bai. Kok sana kisa phano naiya. Hwnkhe twrwng sao, "Nwng musuk bwsa," ano hino, "Nwng musuk bwsa, nwng ni ma bap musuk, nwng bolongo ni ma song muya phaiphuru nono mano rok," hinwi sao ano. Hwnkhe ang hino, "Ang thwngno ang musuk bwsa, ano bolongo muya phaiphuru ani ma song ano mankhana," hinwi ang hino. Hwnkhe haiphano nwng tobo ano kok phano sadi, nwng tangkha tong, tamro mui songkha nwng, tei phano ano sahodi hinwi hwnmani bo thaisa saya, kok bo saya. Hwnkhe bo agi rogo nogo phai thamphuru rogo bo ano, "Nwng mo maithe sani bagwi kan, mo maithe no nwng kana nangya," ano maithe rok swbai kalang thango, sindulok ta phuli rok hinwi ano sao. Hwnkhe ang uansugo, tophano bo atwi saphano, ang le ani bwsaino ang le hamjak tongle, hamjak tongle ang ani bwsaino sao, "Nwng jesphano ano naisle da, ang nono hamjago," hinwi. Ani bwsaino hamjagwi ang mugili hinwi bumung bar tongo. Hwnkhe mugili nwng jesphano ano naisle di, ang le nono hamjago. Ang nono tamo pokmaya mugili hinwi sai tongo. Tabuk je nini chwla bai nwng, nini nwng bo bai ma kwrwngliya, yakhe ba tabuk bo condition o tong bo? Ang bo bai ma kwrwngliya, phone o switch off, bo jaga thangkha ang bo saimaya. Phone switch off phaimani bwswk balok kha? Phone switch off phaimani 31 tarik simi phaio. Nwng thana rogo missing diary da khaikha? Thana rogo missing diary, uskang Sukuban dino khaina phaimani, Sukuban dino missing diary khaiya. Hwnkhe tini oro khaiya, Burjung Nogoro thang khaidi hinjagwi ang nogo kiphil thangkha. Hwnkhe tini khe khaisinai? Tini khe khaisinai hinwi phaio ang thana o. Sochimaya hwnkhe thwida tongkha, thangda tongkha, bo borok thangkha, kun pata kwrwi. Tei kisa aro khorsa tai kwlaio, tabuk nono jehetu mathiya rok swbai kwlango, yakhe bo thwidi rok hinwi sai kwlango. Oino bwrwi rok bai chasmai mani tabukni mohol to obo hai. Ang obo sana thangya je nini chwla chasmai tongo ba, nini bwkha obo bo hai sondeho. Chasmai tongo hinwi ang bo saimankha, bwrwi bai no tongo, ang tabuk uansukha ta saimankha, ai khe ang uansukya. Hwnkhe agi rogo ang bono sao nogo phaikhe, "Nwng thuna chana rok lub kwrwi da?" hinwi ang bono swngo, hwnkhe twi hino bo, "Bwsa pori rinani, bwsa no kaina se rang puisa rok, nwng tam aswk thuna chana rok lub?" hinwi hino ano, hwnkhe ang hinkha, "Aswk din tongwi man nwng," ang bono hino, "Musuk khajak bai khajakya, musuk khajak hwnkhe nwng yogwi thangwi do nwng susrang thanai," hinwi hinmano bo hino, "Nwng bono aswk kok rwng, ang tei thuna chana rok lub kwrwi kha, bwsano porina se rok hinwi ano sai kwlang." Hwnkhe bwsano porinani hinwi saphuru, tabuk bo nono rang rok chalok tongsa? Chalokya, rang rok chalokliya. Hwnkhe nwng tabuk tamo nai? Ang tabuk ani bwsaino mana simi muchungo. Hwnkhe lukurokno nwng bo bahai kok kwchana muchung? Lukurokno ang sana muchungo je nuknai borok ano sahodi romwi tonini ani bwsaino. Nini phone number rok to tong? Ani phone number tongo. Nini chwlani photo rok le? Chwlani photo bo tongo. Nini para khe boro? Ani para hwnkhe jat ang achaima jaga hwnkhe Ruprai para, hwnkhe ani bwsaini para o ang tak tongo Joymoni Kwpra para o. Nini bwsaini bumung tamo? Somorjit Debbarma. Nini bwkrani khai? Robindra Debbarma. Nini bumung le? Ani bumung khe Anjali Debbarma. Norok bo thanani? Koilampur thana. Hwnkhe tabuk nini cherai je tongo hwnmani nwng bo pori rwi de toni? Ani bwsano ang pori rwi tono, class 6 o Koilampur school o. Hwnkhe nwng bahai khe nogo, bo bahai khe choli rwi toni khala? Ang iko, bo kwrwi phano ang gangla rok kaio kisa misa gangla rok phalwi school rok ri, wngkha taklai bo porikha phuru, 5 tarikh o porikha phuru ang rang puisa kwrwi April ni 5 tarikh porikha phuru, tak April no bole 5 tarikh o porikha ang gangla rok phalwi gari reserve khaiwi rogo pori rigo. Di borok 12ta porikha aswk satung o bo saichung bangla rok bo maya kho. Hwnkhe lama rok bo aswk khena rwngya hinwi ang gari reserve khaiwi saichung no laisugwi pori rikha. Hwnkhe ang bo waisa waisa logi rwo. Tei se ang bo, ang je bo bai gothona wng tongphuru simi ang mens wngthani deraui pura mas kaisa tongkha. Mens wngthani. Hwnkhe tabuk nini nwsaino lukurok nukhe romwi nono phone khaiya do hai bwle? Atwino ang abono naio. Ang tobo ani bwsaino mana nango. Je jabon thang to nwng tobo ang bai phaidi mugli. Ang nono simi mana muchungo. Nini bwsa aswk naithokno nwng. Bai yakal thang. Nini bwsa bo no malai agi. Nwng agi kha ano lungthai rogo. Mai bwtwi rok sabi kha, ano maya khaio ta, khe borok kwbai tongwi kha.